sẽ lấy được mà sẽ sumai tàu re masak se tu mana tak lay misi gi ada se everyone again our video si da ma'am kono putra nok serian ju saro pom na ma'am mai haji ayu ki thabai kang loi ra ko nga school thado kharaga ai su haji breakfast taw loraga thabai kang loi chalo raga ai su mai mit ke sam se hatu om ne ko sakum sang ji mama ga sam na hata ji ngai te ba ayu chi di thabak loi ra ko sam na ga ha chang da ni na hat ra haji hataga hatu om jaram bane ba ko na haji tang ji mang ji ka loi salaga sakum sang ga tawri ma'am magi mi jama mang ke thoko ya thoko la di bo mu le ba do te tho mane to ko to to lotion ja gi ge na lo em ko na now school salam dai gi loishali mi de ha ga tai ra dana tai yang ja lai re khoi nu na tai jang school gi sweater ga do lit khidre ma asi sweater se lit khibudei ma school gi ga do loi ta gidre muza to ngi ma ai favorite muda ai school sun liu settle good morning ka amta haide good morning ma'am ma'am nga sigi weather ji jang nung thi mang ma idu ma rang hang nu si silam da na ma'am se pa bari ma se wana na ta lo here ama ya de sa khum jang ya ba ko sigi hawai se over udrang le sigi kolya ma se muku kho na ta jena sok sa de mai se uti cha se hai de khang de ko kho ai na mon hai me si kho ke ta wi ma'am kalli si di ayukta aina ayukta ta hai me ayukta tinga bani na sam kalli si di muku se kho ke ja mai sinju ga taw se hai dra kai no khang de jum chak si le re ye mai jum chak ka mi su le re mai mi sinju ga taw se hai dra khang de mai jum chak mi sinju taw dra kai yo le ba khang de si kho ki ge ma'am sam kalli sibu ko mai khok tino ne sibu kan mana light se matak te ne sumai kap thare sonde gi kap taramina ai mit se khara ga pomjab chame na po me ma'am ai di ring light kari gra su lei jadri e ba ko ma'am dum tamna asum lei raga tawjarake adum ma'am na ai na haji haji khemjari ba video siga adum nusi biduna adum jingbi ko jingbo nungai tra so sum jingbi tamna asum lei raga ai video se nungai na badi sum hoja jarake ma'am na nusi biu sika khaijage ma'am da ina khara semjari se ma'am na dum tembi na ying biu ba gi hawai se sikak ti khoe sika khoe sika si khok na lai ngam khok ngam dra ba se khubi jing sangang ngam dre na bna loi asi se ai si phajabi tok su si ga ha pa kabo su doke sumaina tawaga jamni sati sali asi gi idea se jadi jare de maya mama na tak lai mi si gi idea se sumaina mu to raga suraga jengo haidana mama thank you mama na si idea sa tara ko de ge ji jamwa na muku je khoko lo sandori me ama yi ji o ma tak lai ni ai na ko ma da hai ba muku je khongam dre khubi se na re ha ba mama na sumai na su wa e alo su ra jengi ni kharan di ai na su je do muku je chati chale me yan do ku je chati chale si di phal me tho ja ra ni me ya mai gi hawai da sumai khong ho re do sina khok lo ra khit ka na sangang e do khok pa loi jare do aduga sigi hawai siga mangan tangai do ne ba ko okoi siga na motor tangai sum hae si jiga jala ga uti thong ne ye aduga si sena sinju to ma ba ya mai sinju mu so yo hawgale nga mu school da ra ko mu so ai kan sumai tau re masak se tu ka to le duga na mo ko ngasi di makha da phamaga dum chare ma'am sak se sa gi hore mai mo mu thing na ra si ko ma'am ta yam ta sai ge
ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥ ꯂꯣꯏꯗꯅꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯖꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯒꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯖꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯠꯄꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯤꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯥꯒꯠꯐꯝꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯕꯗꯣ ꯁꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯁꯕꯦꯟꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯒꯀꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯨꯗꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯜꯆꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯖꯨꯝꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅꯦ ꯑꯖꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯖꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯎꯠꯄꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯃ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯎꯠ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯊꯥꯕꯜꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯕꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯕꯜ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯒꯨꯍꯥꯇꯤ ꯑꯝꯇꯪ ꯃꯥꯁꯤ ꯌꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯒꯨꯍꯥꯇꯤꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯝꯃꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯪꯒꯤꯇꯟꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯦꯀꯣ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨ ꯑꯇꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯇꯧꯏ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯦ ꯁꯤꯠꯂꯒꯅꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯦꯕ ꯁꯟꯗꯥꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤ ꯍꯨꯏꯗꯣ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨꯅꯦ ꯆꯤꯛꯂꯛ ꯂꯥꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯁꯕꯦꯟꯒꯤꯁꯨꯅꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯩꯁꯦ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯕ ꯀꯜꯆꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯟꯗꯥꯁꯦ ꯆꯥ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯀꯣꯝꯂꯥꯁꯦ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯀꯣꯝꯂꯥꯁꯦ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯀꯣꯛꯂꯣꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯣꯛꯂꯣꯔꯦ ꯅꯤꯁꯥꯁꯤꯁꯦ ꯄꯥꯏꯊꯣꯏꯅꯤ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯟꯒ ꯍꯣꯝ ꯍꯣꯝ ꯂꯥꯎꯏꯍꯦ ꯊꯨꯝꯃꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯅꯦ ꯈꯣꯡꯗꯅ No reaction. nào từ một xá No lồng sai xin thật kìa. No reaction đi cơ mà. No sai xin thật kìa. Cắt gì đâu. No reaction. On reaction. ꯊꯨꯝꯃꯣꯛꯁꯨ ꯆꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯒꯨꯍꯥꯇꯤ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯂꯩꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯁꯦ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯀꯩꯀꯥꯕꯨꯗꯤ ꯇꯣꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯒ ꯊꯥꯛꯅꯕ ꯃꯆꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯨꯂꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯁꯤꯡ ꯖꯤꯅꯝ ꯑꯂꯨ ꯐꯨꯜꯀꯣꯕꯤ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕꯤ ꯁꯤꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤ ꯑꯩ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯑꯝꯇꯪ ꯇꯣꯠꯈꯤꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯇꯣꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯡ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯦ ꯈꯥꯡꯗ ꯆꯥꯔꯦ ꯉꯥꯁꯦ ꯇꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯎꯗꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯁꯦ ꯇꯥꯎ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤꯅꯦ ꯍꯥꯞꯆꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯇꯥꯎꯔꯦ ꯈꯥꯃꯦꯟꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯃꯆꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯁꯦ ꯇꯥꯎ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯈꯥꯃꯦꯟꯗꯒꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯃꯆꯜ ꯍꯥꯞꯄ ꯉꯧꯔꯤ ꯉꯥ ꯃꯀꯣꯟꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯂꯥ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯉꯧ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯩ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯁꯧꯔꯛꯄꯩ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯇꯧꯋꯦ ꯁꯤꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯩ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯂꯨꯛꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥ ꯊꯥꯎꯒ ꯈꯥꯃꯦꯟꯒ ꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯃꯊꯦꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯈꯣꯠꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯕꯩ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯞꯆꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯦꯛꯁꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯅꯦꯛꯁꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯒ ꯕꯥꯏ